Hvað er það fucking sjokk er að söngvakeppnin á frestaði, ég var hann fucking peppaði sko Ha? Hvað? Varstu ekki búin að heyra fréttum þar eða? Þegar hættu við að hætta við söngvakeppnina? Nei, það, það fucking wave bro Hver, hérna, verður hann á Akureyri eða? Nei, sko, upprunalega planu var að halda þetta á Akureyri en ég alveg viss hvað hún heldin, ég ætla að hringja bara í Kristínu Helgu Harbarsdóttir en hún keppir fyrir hönd Menntaskólans og Ísafirði í söngvakeppni framhaldsskólana árið 2018 sem haldin verður á Akranesi næstkomandi föstudag 28. apríl. Hæ, hæ! Sæla, herru, ég var að spá með hana söngvakeppni dæmið. Já? Já, ekki keppnin haldin á Akranesi núna? Núna um helgina? Jú, söngvakeppni verður haldin í Íþróttavöll Akranes föstudaginn 28. apríl klukkan 21.00. Já, ok, cool, það fór hér wave, bro. Hvað kostar sem dáða shit? Mig kostar hvorki meir enn minni 2500 íslenska krónur og miðasal heft 24. apríl á miði.is. Guð, þetta kostar bara 2500 krónur, ef ekki bara skella okkur suður? Jú, guð, ég til að vera rúta eða? Jó, verður rúta á Akranes eða? Ó, nei, þið miður að skólan ekki fengi rútu en við hvetjum fólk til þess að hópa sig saman í bíla setja Kelly Clarkson á fónin og taka rótrug Bíta aðeins, bíta aðeins Guður, peppum bara alltaf til að koma með því að gera eitthvað svona vídeodæmi og svo tökum bara á rótrip Það fokkin gaman rugla Guður, ég reyndar fokkin til í það sko Ég líka mínus en enn í einhverja rútuferð einhverja tíu tíma og... Vist, ég þekki Já, sko, náttúrulega Akranes er svona hálftíma frá Reykjavík, það geta flestir bara fengið gistingu þar, en ég held að Kristján var ekki búin að segja um mig að hann var búin að fá eitthvað mega deal fyrir gistingu helgina. Ég ætla að taka hann, býta þess. Já, en hvernig að fólk að gista, þú veist, ef það er ekki, að það er ekki einhvern Akranes eða getur ekki gist í Reykjavík, er þetta fá einhvern stöða aðstöðu til að, þú veist, vera yfir helgina eða? Já, varandi gistingu við söngvakeppnishelgina býr fyrirtæki Stay West upp á eftirfarandi gistimöguleika. Stay West býr upp á gistirými í 3-6 mánuða herbergjum með uppabúnum rúmum á 4000 krónur rúmið. Tveggja manna sérherbergi er á 9000 krónur nóttina. Aðgangur er að sameiginlegu eldhúsrými. Fyrirspurnir og bókanir skulu berast á info@stayvest.is. Þeir sem ætla gist yfir helgina ætti að bóka herbergi sín sem fyrst. Ó, einnig vil ég bæta við að það er alltaf að keyra bara til Reykjavík svo þurfi ekki tala við Stay West. Herra geggjað, við bara sjáumst bara á söngvakeppninni.